Assalamualaikum dan selamat malam. Welcome back to channel. So malam ni Zul akan buat review sedikit untuk market crypto dan juga sedikit technical analysis untuk menentukan ke mana arah pergerakan price untuk malam ini hinggalah ke pagi besok. So guys, sebelum Zul teruskan lagi untuk video malam ni, Zul ingin mengucapkan ribuan terima kasih untuk subscriber Zul yang telah membantu Zul untuk takat ini mencapai 200 subscriber, which is Zul punya target adalah 1k subscriber. Hopefully siapa yang masih belum like, subscribe, so please like, please subscribe, bantu tu untuk dapat 1k. Dan di 1k nanti tu akan ajar macam mana nak buat portfolio yang cantik melalui Excel dan juga macam mana nak dollar cost average. Tu guys, bantu tu untuk tu teruskan buat lagi banyak video untuk anda lihat lebih banyak video-video ke hadapan. So please like, please subscribe. So guys, let's go. Kita akan pergi ke main agenda kita sebelum ni. Kita akan tengok coin market cap untuk review sebelah malam tu dari pagi tadi apa telah berlaku. So kita tengok coin market cap adalah 1.6 trillion and then suatu agak increase sikit. So pagi tadi pun dalam 1.6 trillion. And then kita tengok volume 115 kita ada mengurang sikit. Pagi tadi ada 118. Dan dominant BC still melalui jatuhan lah 42.3%. So kita tengok macam mana pergerakan price untuk tempoh 24 hours. Belum pun penuh tapi yang dalam lingkungan 24 hours untuk hari ni sampailah pukul 8 pagi besok. So kita tengok BTC macam mana pagi tadi, almost hit 39k kalau tak silap. Dan sini ada dropping sikit, which is dropping ni dropping ni adalah normal sebab apa kita dah break lower high dan create higher high yang baru. So nanti kat chart tu akan terangkan lebih detail. Di Ethereum naik ni 2%. Kita tengok Cardano 3% kembali pada 1.7 sen, 1.72 sen untuk Cardano, which is ni adalah minggu lepas, which is very good. And then Ethereum Binance pun regain balik almost daripada 280 lebih, so dalam 300 setengah, which is very cheap lah kalau siapa nak beli Binance untuk hold untuk long term, very good lah untuk beli. SRP tu regain daripada 8 ke 90 sen kembali kita atas balik $1. And then Dogecoin masih dalam 0.3. And then kita tengok dia punya Matic ini tak melakukan banyak pergerakan, tapi kita tengok dalam untuk satu minggu dia lah 16% tu untuk 6 minggu 16%. Chainlink 25% untuk tempoh satu minggu. Uniswap 24%, Polkadot 12%. Tu kita tengok lah SRP pun 12% untuk minggu sepanjang jam. Untuk minggu lepas semua kembali regain lah lepas BTC jatuh. So guys, let's go, kita pergi ke chart untuk terangkan lebih detail apa yang berlaku. So let's go. Sebelum tu kita akan pergi BTC dominant. Kita tengok apa yang akan berlaku di BTC dominant. So pasal juga terangkan kita ada right and shoulder, tapi right and shoulder ni sepatutnya sampai atas, which is kena weekly lah. So which is apa yang kita tengok adalah price gagal untuk ke right and shoulder, kita punya target. Kemudian price terus membuat kejatuhan dan terus test untuk kita punya tapak head and shoulder. So mostly weekly lah. So macam cakap, kalau kita tengok dominant melakukan harga penurunan, which is dekat BTC akan naik lah. So itulah sebaliknya, kalau kita tengok dominant dalam keadaan kenaikan, kita akan tengok BTC dalam keadaan penurunan. So malam ni kita tengok weekly untuk dominant very weak. So most probably kita akan tengok break yang ini, which is nanti mungkin kita boleh tarik kita punya head and shoulder ni. Mungkin kita boleh pakai yang ni je, walaupun tak sempurna dia punya pergerakan, tapi still kita boleh pakai. So boleh head and shoulder sini. And then kita tengok mostly dia punya target. Selalunya kalau head and shoulder kita target from swing height to bottom. Dan kita akan aim lah dia punya kat mana dia penurunan tu, mostly probably dekat area ni lah. So akan zoom out sikit tu tengok macam mana. Almost 36%, which is jarang berlaku. Jadi kita ada very good support kat sini 340. Mostly probably price ku akan jatuh sampai 40% lah. So dalam minggu ni, so kalau sampai 40% tu kita akan tengok lah ini BTC akan regain price yang BTC akan rally ke atas. Okay, let's go untuk ke BTC. Untuk main kita punya topik ni adalah BTC price. So macam tu tinggalkan pagi tadi ialah kita sedang test untuk price di kawasan ini. Alright, price dah pun macam tu dekat semalam kita ada minor resistance, dan kemudian price dah break resistance, kemudian berbuat consolidation kat sini. Dan kita tengok price tu pun telah test dia punya minor resistance. So macam mana tu dapat minor resistance ni?
Right, so akan ambil Fibonacci daripada swing height, right, the swing height to swing low. So dapat yang ni lah, so ambil swing low height ni, dan dapat yang ni adalah antara 0.7 Fibonacci dan 0.6 masih ada golden packet, which is kalau golden packet tu ke atas, itu sebagai, kita ambil sebagai resistance. So kita tengok macam mana price exactly dia hit betul-betul kita punya resistance dan bounce balik ke resistance bawah lah, which is normal untuk pergerakan price bila dia dah buat break higher high, higher low dan buat higher high yang baru, which is very good lah. Dan kita tengok bahawa sekarang ni price dalam momentum bullish, temporary bullish, sebab apa, kita masih dalam kawasan symmetrical triangle, which is price predicted adalah bermain di kawasan antara triangle ni. So kalau tengok lagi, price akan menuju ke atas lah, macam tu cakap. Kalau dominan mesti jatuh lagi dia punya dominan dalam 40%. So kita tengoklah BTC akan ada kenaikan sedikit lagi ke at least untuk test kita punya trendline ni, dan kita tengoklah masa itu sama ada head and shoulder kita membuat peranan ni ataupun symmetrical triangle akan reject balik price ke bawah ini. So basically untuk malam ni apa yang Zoom monitor ialah, right, Zoom akan delete tu certain yang tu draw, which is yang ini, okay, resistance ni tu akan delete, dan support ni so delete. So apa yang kat mana minor dan support resistance yang tu nak monitor sekarang ialah, okay, yang ni minor resistance ni still kita boleh pakai. So kita akan draw panjang sikit, right, so akan lock, right. So sekarang mana minor resistance tu, so resistance tu kat sini, so akan ambil Fibonacci, dan kita draw daripada swing low to swing high yang baru sekarang ni, dan kita akan dapat lah kita punya minor support dekat kawasan ini. So selagi price tak break kawasan minor support ni, which is kita masih dalam keadaan bullish lah, and temporary bullish. So kita tengok price tu probably akan drop lagi almost ke bawah ni untuk sampai ke ni, dan mungkin kita akan melakukan, tengoklah ada another bounce, ataupun price boleh saja, sebab sini pun dah kira antara 0.5, 0.3, 0.5. So which is price boleh saja. Kita tengok, okay, candle baru pukul 8 dah pun buka, dan kita tengok candle baru dah buka pukul 8. So kita tengok kat sini yang baru, yang dot merah ni, so probably dia akan macam dekat. Kalau perundingan untuk length ni selalunya price akan test lagi sekali untuk ke bawah, dan kemudian barulah naik atas, which is macam tu cakap, kita ada minor support kat bawah tu, which is probably kita akan tengoklah BTC akan test dulu kita punya minor support kat sini, right. Probably akan test dulu minor support kat sini, ataupun price terus ke atas untuk buat all time high yang barulah. Mungkin zoom terlampau zoom in, akan zoom out sikit. So akan besarkan sikit kat sini, dan so ini lebih jelas. Right, so apa yang tu nak tengok sekarang ialah price sekarang dah buka pembaru pukul 8. So kita tengok probably macam dekat kita ada minor support yang ini, and then kita akan tengoklah price sama ada price tu akan terus jatuh ke bawah dulu untuk test support kita, kemudian barulah buat rally up. Selagi price tak break kawasan kita punya lower low ini, so selagi lah kita dalam potential higher low, higher high, lower high, higher high, lower high. So very good untuk momentum kenaikan untuk BTC. So expected tu adalah BTC akan naiklah dalam momentum temporary untuk kenaikan. So kita tengok macam ni, candle baru pun dah buka, so mostly dia akan test dululah. So akan pergi test dulu. So siapa nak buy, position buy kat sini agak bagus, which is mesti dalam kita punya range kita punya support, which is kalau zoom out sikit, kita akan tengok kita dalam range support, which is very good position untuk buy lah. Kita ada major support, which is antara 35 ke 25, and then inilah yang besar ni adalah daily support. So sekiranya price bermain dalam kawasan ini adalah consider good buy untuk long term, bukan untuk trader. Zul sembang ini adalah untuk sebagai seorang investor. So seorang investor untuk hold yang lama, which is 1 tahun, 1 tahun, 5 bulan, 6 bulan ke atas. So inilah position buy yang bagus untuk kita masuk sebagai investor. Dan ini adalah maybe short term kita boleh buy, dan tengoklah reaction. Kalau probably pun price masih boleh jatuh ke bawah, no problem. Kalau kita buy kat sini price jatuh kat bawah, which is kita grab mana ada opportunity buy bawah. So macam Zul cakap, investor sekarang ini adalah bukan tertumpu pada untuk profit, sebab sekarang kita melalui downtrend.
So dalam downtrend apa investor buat, investor akan collect sebanyak mana Bitcoin yang boleh. Even kalau dia drop lagi, kita akan collect lagi. Sebab apa? Kita nak prepare next bull run. So macam mana berlaku next bull run masa okay, tu out sikit. Okay, masa kat sini siapa masa bulan 2, bulan 3 itu, siapa yang dah dalam crypto akan tengoklah. Macam kita buat all time high kat sini almost dalam 42k, dan kita berlaku rejection sebab 30% ke 20, hampir ke 30% balik. So kalau macam ni investor akan buy lah. Investor buy banyak. Sebab apa? Mungkin kita ada buy kat sini, ada buy kat sini, ada buy. Selagi dia lower, kita buy. Which is kita tak tahu sampai bila dia turun. Tapi menggunakan Fibonacci, kita dapat lah target-target. Dan kita tengok, inilah yang Zul tunggu adalah next bull run. Kita tengok next bull run kita dah sampai 64k. So sekarang kita downtrend. So kat mana harga stop akan jatuh, dia tak tahu. So berdasarkan dia punya charting, mana pattern, so price still boleh jatuh almost sampai 30k. Kalau break bawah 30k, kita still boleh tengok kejatuhan almost sampai ke 25k. So which is kalau jatuh, never mind, dia akan grab lagi opportunity untuk buy. So and Zul akan prepare next bulan tu. Kita tengok kalau macam Zul sebelum ni, Zul dah target Zul punya price adalah almost dekat 88k dan 120k. So kiranya ini adalah dia punya bottom. So kita akan dapat lah pergerakan price tu akan capai kita punya Zul punya target adalah melalui Fibonacci dapat 85. So mungkin kat sini Zul akan tunjuk sikit untuk siapa-siapa yang nak tahu macam mana Zul target, price target. So kita swing high to swing low setakat ni sampai 30. So kita akan zoom kat sini, kita tengok kat mana 1.6 dan 1.2 dan 1.6 untuk Fibonacci. So kalau 1.2 Fibonacci almost dekat 74k, and then 1.6 dekat 88k, and then adalah 2.6 almost dekat 120. Inilah paling high yang tu nak sebenarnya 1.6 price akan hit lah. So boleh bila 86k ni berlaku, tu tak tahu. Selagi kalau ada lagi dip bawah, mungkin ada lagi. Almost kalau kita target, kalau dip yang paling famous dekat alam maya sana ada 20k. So kalau kita letak kat 20k, so kat mana price bound dia adalah bound kalau 1.2 kat 1.6 adalah sampai 100k. So lagi dip dia buat, lagi tinggi price buran lah. So macam investor, itu yang tu tunggu. So grab opportunity untuk buy sebanyak boleh untuk waktu ini. And then Zul akan tunggulah next bull run, which is maybe dalam setahun akan recover. So itulah investor. Zul cadangkan kepada subscriber Zul untuk menjadi seorang investor, janganlah jadi seorang trader. Kecuali anda betul-betul mahir dalam charting, anda dapat baca macam charting, chart pattern, candle candle pattern, anda dapat trend line, anda dapat draw, semua kalau anda mahir, anda bolehlah menjadi seorang trader. Tapi sekali anda tidak, kalau subscriber Zul ataupun siapa yang watching sekarang channel Zul, kalau tak pandai untuk buat semua itu, which is Zul suggestion untuklah jadi seorang investor dulu. Kemudian untuk entry point boleh tengok channel Zul, macam Zul cakap, untuk buy untuk BTC antara nikungan price 35 ke 25 adalah good position. Even kalau tak kisah pun, beli je sekarang ni, and then tunggulah akan buran. Kalau jatuh lagi, kita grab lagi. And then macam Zul cakap, kalau ada RM1,000, make sure 50% dalam BTC, which is contoh kalau ada RM1,000, RM50, 500. Jadi kalau ada RM1,000, contoh 500 boleh masuk buy BTC, another 100 beli Ethereum, ada another 100 beli BNB, satu lagi beli ADA, 100 lagi beli Matic ataupun Polkadot. Dan so cukup lah untuk 10 coin, which is cukup untuk total 1000 anda. Dan itulah sebagai investor, kita tengok long term. So itulah yang tu targetkan. So apa yang tu nak tengok pagi ni untuk BTC, apa yang berlaku ialah pergerakan price ke mana arahnya. So expected akan berlaku sedikit lagi. Kita ada berapa candle? Pukul 8 dah ada candle baru. So kita menantikan candle pukul 12 dan pukul 4 pagi. Dan kita tengoklah. So ni maybe ada dalam 3 candle lagi termasuk pukul 8 ni. So probably candle ni boleh je shoot ke atas terus ataupun ke bawah dulu untuk test ini. Dan pagi besok mungkinlah kita akan tengok candle untuk hari besok. Mungkin kita akan tengok ada nada push ke ni lah, try untuk hari ni. Bila siapa nak beli, which is tunggu je kat kawasan ni. 35k adalah 35.2k. So boleh tak buy limit siapa nak buy untuk investor. Untuk yang dua cadang ni untuk investor. Sebab apa? Kalau untuk trader tak sesuai, sebab untuk trader ada strategi lain. Apa yang tu terang kat video tu adalah untuk sebagai investor. So kalau investor anda nak tunggu buy, ada
position next buy macam dekat dulu ada 33k, Zul punya buy limit tak hit, so sekarang Zul akan hit lah, letak kat Zul punya atas betul 35.2k, Zul akan letak buy limit Zul kat sini. Okay, kalau hit tu oleh hope dia akan pass ke atas lah tu, and then pass trend ni dan kita akan naik ke atas. Itu yang Zul harapkan berlaku dekat BTC. So let's go, kita pergi ke chart lain juga. So macam Zul tengok kalau kita ada RM1000, kita beli kat BTC 500, kemudian kita akan beli dekat Ethereum RM100. So apa yang ke RM100 adalah sebab apa? Ethereum sekarang ni adalah buat pattern reverses very strong. Untuk BTC kita ada pattern bearish dan pattern bullish. Dekat Ethereum kita hanya ada satu jenis pattern, iaitu dua pattern reversal, satu head and shoulder menunjukkan price tu akan break ke atas, kemudian kita ada falling opening wedge. Dia ada banyak nama, bonded falling bonding open wedge, so very susah nak sebut, so just ambil ini sebagai falling opening wedge. Apa falling opening wedge? Maknanya daripada kecil ke opening jadi besar, so opening wedge lah. So kita tengok sini dia besar sini dan dia kecil kekuasaan ni dan tak besar, so itulah yang itu panggil falling wedge, which is pattern ni adalah pattern bullish juga. So kita ada dua pattern reversal yang bullish, so expected tu adalah price akan break lah kawasan ni, BTC akan naik besok. Tengok price ini dan break lah, so which is kat mana kita punya price target. So ada dua price target tu, akan ambil untuk head and shoulder dulu. So head and shoulder kita punya price target, kalau break ke atas kita akan tengok mostly akan price tu akan lebih pada ni, dan almost hampir ke 4000. And then kalau kita punya breakdown untuk breakout untuk kita punya falling opening wedge, almost the same. Dia punya tu actually kita akan tengok lah, price kemungkinan besar akan cuba untuk test kita punya resistance dekat atas, which is siapa nak buy consider boleh buy sekarang. Sebab apa? Kita price hampir dengan kawasan support, which is very good untuk buy untuk long term, macam cakap untuk investor, bukan untuk trader. Kita boleh lagi kalau buy boleh je jatuh bawah lagi, sudah kalau jatuh bawah lagi sebagai investor kita grab lagi, which is macam cakap untuk sekarang ni kita bukanlah menentukan untuk profit, kita untuk lebih sebagai Zul, sebagai investor lebih untuk mengumpulkan sebanyak mana aset yang boleh dapat, banyak coin yang boleh dapat untuk prepare next bulan. Lot pergi BNB pula. BNB adalah satu coin yang Zul suggest juga, sama juga macam Ethereum, buat pattern sama, head and shoulder dan falling opening wedge, dan price targetnya adalah sama juga. Kita tengok sini, salah tarik, so kita ambil ni yang biru ni anak panah, dan kita tengok still sama juga untuk test kita punya resistance. So kalau untuk yang ini kecil sikit, tapi lebih kurang sama juga, masih sama still untuk test kita punya inilah untuk test kita punya resistance, which is kalau yang pendek ni lebih ke arah untuk kita check kita punya inilah small resistance. So small resistance kita pun kat sini, maknanya tak jauh pun. Aku tengok price ni sini tu, ni small resistance kita. So indicator menunjukkan price semua akan break resistance tu, kita akan lebih monitor yang resistance yang paling besar lah. So yang minor resistance tu kita tak perlu terlampau ni nak detail sangat, kita akan yang major support dan major resistance. So itulah untuk BNB, which is still good and buy. Kalau boleh nak buy sekarang pun boleh untuk BNB, Binance, which is very good condition untuk buy untuk investor. Dan ada Cardano, ada favorite tu. So untuk ada tu tak recommendkan untuk buy sekarang, sebab apa? Price pun dah atas, dah almost sampai ke resistance yang atas. So kita tunggu pullback balik. So macam tu dekat price pun sama juga, cuma dekat Cardano dia jadi macam BTC, dia ada dua pattern, iaitu satu pattern bullish, satu pattern bearish. Which is kalau pattern bullish kita ada head and shoulder, dan di mana price targetnya adalah kita swing low, head to tapak, and then kita tarik, mostly dia akan inilah pergi balik ke all time high 2.6, which is Cardano very good. Kalau kita tengok kat alam-alam sekarang ni, semua orang support Cardano lah, which is kalau yang yang terkenal dari Europe pun memang banyak beli Cardano. So kita tengoklah sebab apa, sebab ada price sampai ni. And then kalau kita tengok daripada untuk yang ini pula, ini ialah yang symmetrical triangle, which is triangle adalah 60%. Selalunya akan price akan break ke bawah, tapi jangan kita masih ada peluang untuk 30% untuk break ke atas, which is kalau break ke atas, which is dia punya target lebih kurang sama untuk test kita punya all time high, which is dekat 2.5 sen.
$2.50. Okey, $2.50. So tengoklah. So, very good untuk buy, tapi sekarang ni kita tak recommendkan untuk buy, tapi kalau siapa yang boleh sanggup untuk tahan dia punya velocity dia punya turun naik dia, tahap kecairan dia, tu boleh beli sekarang. Jadi kalau untuk next buy mungkin tu boleh tunggu kita punya high dulu. I mean kita kena break yang ni dulu, break pattern, kemudian break kita punya high yellow ni, kemudian tu nak tengok kat mana dia punya higher high. So masa tu barulah kita cari Fibonacci pada swing low tu expected kalau berlaku kat sini, and then kita tunggulah sedikit bound hampir-hampir kat kawasan trendline balik. So kita akan nampaklah kawasan support, probably support tu maybe dalam kawasan ini je. So kita akan ni lah tunggu dia buat Cardano buat high dulu, higher high dulu untuk break kawasan ni kan, pergi sini dan kita tengok lah sedikit rebound. Masa rebound tu lah kita baru beli. So kat ni kita masih tunggu untuk lihat. Tapi untuk Ethereum Cardano tu sajakan boleh yang nak beli, tapi untuk investor lah, bukan untuk trader. So let's go untuk another coin tu nak cover ialah untuk coin SRP. Untuk SRP sebab tu ada pegangan untuk SRP juga, sebab SRP looking good sikit, sebab kita tengok macam mana price tu sedang regain daripada last week, daripada bawah $1 dan kembali $1. So untuk Ethereum, untuk SRP macam tengok dia pun dah break dia punya trend line, and then dia punya zone miss. Sebab untuk seminggu ni Zo tak berapa fokus sangat dekat Ethereum. So Zo dah miss kena satu trend line very bullish tema, iaitu falling wedge. So falling wedge selalunya akan 68% akan break ke atas. So kalau price target ni adalah kita ambil dari sini, right. Mungkin Zo boleh delete dulu, Zo kena baru. Okay, daripada swing low ke top falling wedge tu, tengoklah price target tu most probably dekat area almost dekat 1.2 1. So probably kita tengok XRP akan naik sampai 1.2 macam cakap. Kalau BTC naik, so ada potential bahawa BTC akan naik, which is coin-coin lain pun akan naik. So untuk XRP expected akan lebih sampai 1.2 lah. So kita tengok apa yang berlaku, which is market boleh buat apa saja, tapi kita melalui data kita dah dapat predict lah berapa ke mana arah price itu, sama ada berlaku atau tidak, itu bergantung pada market. And then last chart untuk Zo trade adalah Matic. Sebab apa Zo sekarang ni amat menumpukan untuk beli Matic dan BTC. Macam dekat BTC Zo nak top up balik sebab untuk kecap balik Zo punya 50% total portfolio. And then untuk Matic Zo tambah lah sebab Zo tak ada banyak lagi, baru je beli Matic. Zo beli Matic tu dekat 80 sen kat sini. Zo dapat grab sini 80 sen. Sebab apa Zo cakap price kalau berada di kawasan support, which is very good buy lah, and then Zo ambil penyecing untuk buy. Dan kita tengok price tu bila sampai support, at least dia akan bounce balik. Ni lah untuk test resistance, dan test resistance sekarang kita bounce balik. So sekarang kat mana kawasan buy untuk buy Matic. So sekarang ni Zo nak tengok ialah ke mana pergerakan price ni lah. So which is price kena break dulu, kita ambil minor resistance. So swing low, swing high to swing low. So kita ada minor resistance di dalam kawasan major support, which is ni. So apa yang Zo nak tengok ialah price tu kenalah pergi ke atas dulu. Apa yang tengok adalah price ni kena break ke atas dulu, dan inilah bereaksi dengan kita punya trend line ni. So kalau dia break ke atas, so kita tunggu dia buat higher high baru untuk break higher high yang ni, higher low yang ni, dan kita tunggu rebound. So rebound tu lah kita beli. So expected zone mungkin ke area dalam kawasan support tu balik, which is kalau Zo buat andaian, kalau dia naik daripada tu sampai ke at least dia akan break daripada ni dan sedikit saja, dan kita tengok lah kemudian dalam support tu akan balik kawasan ni, which is hopefully price akan buat pergerakan kenaikan test, kemudian mungkin jatuh balik kawasan ni. So kawasan ni lah kita akan buy untuk Matic. So itulah potential buy. Sebab apa, kalau kita buy sekarang sini masih lagi potential buy, price tu boleh jatuh sebab kita ada kawasan resistance yang besar. Macam cakap, kawasan resistance dan kawasan sell, so bukan kawasan buy. So mainly kita tengok lah kalau bull berjaya push lagi price ke atas, kita tengok akan break ini dan kita buy hati. Dan kalau resistance berjaya menahan bull, so kita tengoklah price tu akan jatuh balik ke kawasan ini, which is bila sampai kawasan ni, so siapa nak buy boleh buy. Inilah kawasan good buy sebab kita akan support. So every buy kita kena buy di kawasan support. So guys, Zo rasa itu saja untuk malam ini. Sebelum Zo akhiri Zo punya analisis untuk malam ini, so guys, please like, please subscribe, bantu Zo untuk dapat 1k subscriber yang pertama.
So guys, see you again untuk pagi nanti. Assalamualaikum. Bye bye. Everybody get your fucking hands up.